Ninja tries to keep up with a professional cook. Flip. Ich habe etwas Lustiges gesehen, wie der Ninja gekocht hat. Ein Ami, der probiert zu kochen. Es kann nur mit Hose gehen. Hey guys, it's Carla. I'm here in the Bon Appetit Test Kitchen this morning with gamer Tyler Ninja Blevins. And today we're going to be making a bacon, egg, and cheese. And we're going to see if Tyler can follow along with me through verbal instructions only. And you're a cook. We just Yes. talking about this. Yeah. Bacon, Egg and Cheese. Ich weiß nicht, ob du. Kochen die eigentlich alle selber auch? Das würde mich noch interessieren. Ich koche mittlerweile. Ey, fast jeden Tag koche ich selber. Also, really? So, jetzt fangen wir gerade an. Ich will das Geschnurr gar nicht hören, sondern fangen einfach mal an mit Kochen. Let's go! See on this cutting board is a giant loaf of bread. I want you to ignore it because Oh. what we're going to do first is get the bacon into the pan. Okay. Is it already warm? No, we're going to go into a cold pan and then put the heat on. Ja, aber das So lay Bacon down. drin tun, Yep, das ist ja just etwas put 'em Einfachste, side by oder? side. Okay. Das ist easy. And it's kind of weird to just do two, but we're just each making our own sandwich. I think that's understandable. Yeah. Turn this up until it reads out medium, like 275. Got it. Okay, so next we're gonna get Das two da nice hier. Slices from the kind of the center of the bread. So you can go ahead and just take off like the outside edge. We're cutting the sides off. I want to get two slices like more from the middle. So I'm just gonna Sie schneidet das Brot so ab. Also schon mal, das ist sozusagen Waste. Wenn ich das mache, meine Großeltern würde ich das sehen. Die würde ich komplett ausrasten. Geht's ihnen noch? Brot, das kann man nicht wegschießen. Wieso schmeißt du das Brot weg? Wieso rührst du das Brot weg? Was ist da los? Ah, wenn man andere Sachen zu viel hat oder so, oder Reste, dann ist es egal. Aber Brot ist heilig. Take off the outside edge of the bread. Okay, got it. And then slice two half inch to 3/4 inch thick slices Okay. so that they're kind of even. That's your top and the bottom of the Eben sandwich. Brot schneiden kann man Got kann ja it. jeder, oder? Brot I was schneiden. having. Okay, there we go. How do you feel about your knife skills? Not as strong as I would like. I watch chefs who they're slicing and dicing and moving at an incredibly quick rate, and I just can't do that. I like to take my time I and make think sure I that's don't. A sensible approach to sharp objects, actually. I don't think I know how to cut this the way I think I need to. Also Ninja weiß nicht, wie man als Brot kann schneiden kann. Ey, sag, habt ihr schon mal einen Mensch gesehen auf dem ganzen Planet? Oder gibt es einen Mensch auf dem ganzen Planet, wo Brot nicht kann schneiden kann? Zieh doch mal das ein. Okay, you So should. do I cut at it like from a side at this point? Like, do I leave it? You know what? I'm just gonna go with it. I think you just want like two long oval size slices. Or they're Like, you know what? We're if you winging just it cut the bread crosswise and took two slices out of the middle. Down the middle. Nein, Imagine nein, it like nein, nein, nein. Like a sandwich. I don't know how else to Wie weiß man nicht, wie man das Brot schneidet? Wie kann man kein, wenn sie sieht, just like a sandwich. Wie kann man das nicht wissen? Describe it. I don't know how else to describe the sandwich that you need to Er make. I schneidet think es so. this is gonna be a big ass sandwich. Yes, that is true. Okay. And that's because we're going to actually, the next thing, once you have your two Es tut slices, mir however weh. you're feeling Es tut about mir them, weh. We're going to actually punch two holes out of the center with the little cutter on your board. Okay. I want us both to have that. You know what, perfect sandwiches, so I'm just going to Das send. ist- I like this. I feel like I could eat off this. What if I just did this, cut it in half? You know what? I think I got this. I like my Der Siech, ey, wie hat er das Brot verschnitten? Das kann doch wirklich nicht sein Ernst sein, oder? Also ich weiß auch nicht. Klar ist er reich und hat viel Geld und muss das nicht machen, aber er ist ja nicht geng reich gewesen oder Pro-Gamer und weiß nicht wer. Er hat seine Mutter bzw. seine Frau immer das Brot geschnitten. Ist der noch nie? Der Siech, ey. So längs, so, wie kann man so schneiden? Das ist doch absolute Pain, oder? RIP, Rest in Peace an das Brot, genau das. Einfach mal in den Chat hauen. Wie kann man das Brot auch so schneiden? Und wieso regen ich mir so auf wegen dem? Bread. I'll take my bread. Great. Okay, is your bread big enough that you could punch a hole out of it? Yep. Okay, from the flat side. You know what I mean? Yep. Okay. Look at that, Great. Dude. We're making Gonna this do that. work. All right. So We're making this work. With the Ja, eben, irgendwie in Amerika oder gefühlt in allen anderen Ländern, wenn du Schweizer in die Ferien gehst oder irgendwie so das Gefühl hast, ja, eben, wie sind die Ferien hier, dies, das, irgendwo anders Land oder so, im Süden oder so, in Spanien oder so, aber eben auch in Amerika. Also die Brotkultur oder die Bäckerkultur, das ist ja. Es ist wirklich zum Kotzen, weil jedes Mal, wenn man heimkommt, ja, aber jetzt, oh, mir so ein richtig gutes Brötli. Das ist etwas Gutes. In der Schweiz, was ich vermisst habe, ein gutes Brot. Andere Länder haben es nicht so mit dem Brot. Also so ein ganz normales Brot, die du für das Fondue brauchst, so ein normales, halbweißes Brot im Ausland. In Spanien schon. Pff, hier sind irgendwelche vorgeschnittene, so hure labrige Brötchen, schon vorgeschnittene Dinge, wo gefühlt, wo einfach nach nichts schmecken und nur so, du so, was so abbeissen so, und es ist wie ein Ketschgummi, so. Du kannst es ziehen, du kannst es so ziehen, das Brot ist immer noch dran, also das ist wirklich absolut Absturz. Aber was mein Lieblingsgebäck immer noch ist, ist einfach ein absolut hure gut gemacht, so ein Croissant. Also ein gutes, mit viel Butter drin, so ein geiles Croissant. Ein Gipfeli, ein Gipfeli. Ich liebe es. Also Gipfeli ist wirklich ein Leben. Leben, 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 Leben. Also wirklich ganz ehrlich. Also, das ist wirklich ein kleiner Monolog zu der Brotsituation auf der ganzen Welt. Round cutter, I want you to punch out one hole from each slice. So you're making like, yeah, just cutting out a circle from each slice of bread. Boom. Got one. Boom. Ja, es Got geht. two. So that's actually going to be where the egg ends up. Have you ever made toad in a hole? I have never made. Okay, see, now you're throwing curveballs at me. So these two holes that we just punched in the bread, that's going to be where the egg like cooks. Oh, that's dope. There's not a lot of girth here on these slices. There's a lot of what? There's not a lot of girth on my slices of bread. Meaning they're not very thick, Well, there's just not a lot left after the circle's been cut out. But there's like an edge around that. There's definitely an edge around it. I think we're gonna make it work. Sie fragt sich jetzt wahrscheinlich auch so, wie hat der das wahrscheinlich geschnitten? Was hat echt der gemacht? Eigentlich ist es an der Stelle schon das Video gewesen. Ich möchte den Rest auf jeden Fall einziehen, weil der Rest ist ja wirklich einfach nur noch sehen, wie sie das Ganze kochen. Und zuletzt hat er eben es geschafft, es zu kochen. Wenn euch der Prozess interessiert hat, wie er das jetzt gekocht hat, dann könnt ihr euch das gerne einziehen. Aber auf jeden Fall hat der Ninja das, was rechts ist jetzt gerade auf dem Screen, und die andere hat das, was links ist und wo gerade wahrscheinlich verdeckt kommt von meiner Facecam. Like there may or may not be a runny yolk in here, and if there isn't, it's definitely not our fault. It's not our fault. It's not our fault. Okay. You ready? Yep, I'm ready. I'm gonna hold it and Perfect. just slide. Here we go. I don't got runny. I have a really beautiful jammy egg. It Can I might just not eat be this? Runny, but it's not like hard cooked. Can I It's just eat mine? I jammy. feel like I'll eat mine. Want We me to have just a eat half. mine? We have half and a half. Here, take half of yours And here's half. And half Okay, of great. mine. Ready? Three, two, one. Aber ganz ehrlich, könnte noch gut sein, ich bin einfach nicht so der Avocado-Fan. So mit so Brot, Bacon, Avocado. Ich würde dort wahrscheinlich irgendwie Tomate oder so drin hauen, anstatt Avocado, Tomate und Salat oder so. Aber es sieht, ganz ehrlich, ich finde, es sieht noch geil aus, Alter. Oh my God. Oh yeah, cheese. You nailed crispy chewy on the bacon. Thank you. Thank you. And I do want to say again, your gut about the bread was right. Thank you. Thank God. Also, look at the golden brown. I'm not gonna lie, that crisp is pretty Come on. nuts. Really good. I looked at that and I was like, damn. I'd serve this at a restaurant. Oh, wait. You were eating yours this Yep. whole time? Here we go. Yeah. You know Oh what? yeah. I'm getting the hot sauce kick from yours. Also es sieht wirklich gut aus und ich würde das wahrscheinlich mal selber probieren nachzukochen. Halte noch auf dem Laufenden in meiner Instagram-Story @MiloRomani. Auf jeden Fall folgen, lohnt sich kein Stückchen. Das sind absolute Scheiß-Stories. Vergütet nur eure Zeit.